Bismillahirrahmanirrahim. Fahtazzal arsyu taraban wastabsyara. Wazdadal kursiyyu haibatan wa waqara. Wamtala'atis samawatu anwara. Wa dhajjatil malaikatu tahlilan wa tamjidan wastighfara. Subhanallah. Walhamdulillah. Wa la ilaha illallah. Wallahu akbar. Subhanallah. Walhamdulillah. Wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Wa lam tazal ummuhu tara anwa'an min fakhrihi wa fadlihi. Ila nihayati tamami hamlihi. Falamma ishtadda biha at-talq bi idhni Rabbil khalq, wada'atil Habiba sallallahu alaihi wasallam sajidan syakiran hamidan ka'annahul badru fi tamami mahallul qiyam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Parlo ngèmodhi dâ' sadhâjâ jam'iyah muslimat maupun muslimin sè bâdâ è lowar. È dâlem bâdâna mahallul qiyam ka'dinto bânnè sakeddhâr kaulâ ajunan maos. Nangèng kaulâ ajunan kodhu merasakan karabuwânèpon Ghustè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è tempat ka'dinto neng dâlem atè kaulâ ajunan sadhâjâ. Sanaosa kaulâ ajunan sadhâjâ cè' rajâna cangkolang dâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sè majembhâr kaodi'ân kaulâ ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setidakna kaulâ ajunan sadhâjâ saat samangkèn bisa merasakan karabuwân Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sè partama, ta' kèngèng kaulâ ajunan acaca. Sè kapèng duwâ', è dâlem asalawat panèka dâri obu' kantos ka soko ngèrèng paasalawat dâ' Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bhâdhân panèka paaghuli kalabân ngormat Baginda Ghustè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân bâdâna shalawat, samoghâ kaulâ ajunan sadhâjâ utamana kaluwarga Bapa' Mugan sareng Nyai Zahro sakaluwarga sareng Allah sadhâjâna èparèngana katuma'nina'an nyembhâ ka Allah, sehingga è dâlem matèna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâddhiyâ matè sè husnul khotimah. Sabâb kaulâ ajunan tadâ' polè sè èdhântè' bân arè bân malem, nangèng coma adhântè' ghâlâu panyabâ sè terakhir. Èngghi padâ ta' bisa ngen-ngangen polè, napa lagghu' malem bisa salawat nèka padâ ta' tao. Torè pamantep è malem samangkèn, è dâlem bâdâna hari raya Ketopak sè sa'at samangkèn èlaksana'aghi ghellâ' ka'dinto. Samoghâ kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir sa'at samangkèn ka'dinto èparèng taka hajat sadhâjâna. Amin, Allahumma amin. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim alaihi. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, ya Rasulullah, salawatullah alaika, ya asyrafal badru alaika. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, alladzi la yantiqu 'anil hawa illa wahyu yuha. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Shadaqallahul azim, amma ba'du. Sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Al-Mukarramah, para ibu nyai sè ampon adhâlluwi bhâdhân kaulâ kaangghuy ngarabuwi tempat ka'dinto, sè sanget bhâdhân kaulâ to'ati. Jhughânan dâ' sadhâjâ para panitia pangajiân dâlem rangka rutinan setiap minggu. Setengah bulan apa minggu? Oh, undangan. Pangajiân salameddhân keluarga besar dari Bapak Mogan sareng Nyai Zahra. Sadhâjâna sè èonjhâng bân sè ngonjhâng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngana kaberkatan omor, kaberkatan rezeki, kaberkatan tobat, kaberkatan na' poto. Sadhâjâna ka'dinto semoga sareng Allah ètotta'è malem samangkèn ka'dinto. Ala hadzihin niyah wa kulli amalin shalihah. Niyatta tuan rumah è dâlem nyalamettè na' poto. Semoga bânnè coma pèttong toron sè èsalamettè sa'at samangkèn. Na' potona ajunan sadhâjâna bânnè karo pèttong toron. Sè noro'aghi èsto è dâlem bâdâna pangajiân panèka, semoga sareng Allah jami'atan syamilatan min khairatid dunya wal akhirah, bijahi khairil bariyah, wa ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina wal mu'minat. Amin ya rabbal alamin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah adhâbu dâ' para sahabat. Dhâbuèpon Rasulullah, "Ala ukhbirukum an mulukil jannah?" Ca'an rèng meddhângan sè kènto. "Apa bâ'na endâ'," ca'èpon Rasulullah, "mon bân sèngko' èpatao sapa saongghuna panguwasa è dâlem sowarghâ?" Apa tanya dâ' sadhâjâ para sahabat. La, kaulâ mangkèn atanya'a ka sampèyan, sabâb nèka dhâbuna Rasulullah. Napa sampèyan endâ' mon bân Nyai Alfulaila sampèyan èberri' tao pasèra saongghuna panguwasana sowarghâ panèka? Napa orèng sè nya' èlmona? Bellum tanto. Napa orèng sè soghi? Bellum tanto. Napa orèng sè asojud ta' bu-ambu? Bellum tanto. Terro onènga? Di antara sè partama èngghi ka'dinto dhâbuèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahabat atanya, "Qalu, ya Rasulullah, èngghi abdhina ghellem Rasulullah, pasèra orèng sè dhâddhi pangowasa è dhâlem sowarghâ panèka? Ma' bânnè orèng sè bân-sèro bân Rasulullah?" Iyâ, di antara sè partama èngghi panèka, "Humud du'afaul mazlumin." Pangowasana sè bâdâ è dhâlem sowarghâ panèka orèng sè èkadolimi orèng. Sampèyan serrèng èkadolimi? Nèka. Serrèng èrasanè? Ngoso'. Wah, mon ngoso' bânnè ahli sowarghâ. Bânnè kancana sètan bânnè. Sè lakè'an bâdâ ngala' ngoso'. Bâ, jhâ' ngoso'. Bâgi, sè pentèng binè'en ta' andi' lakè', bâgi. Can terro apajungnga emmas. Ta' ridho, Nyi, pagghun ta' ridho, Nyi. Moghâ salamet mon ta' ridho. Moghâ nyarè sowarghâ dhâri jhâlân laèn, ghi. Pasèra humud du'afaul madlumin? Di antara sè partama, orèng sè biyasa èkamoso orèng ta' nemmo alam. Ka tèmor kalèro, ka bârâ' kalè. Mellè sepèda kalèro, mellè onthel kalè. Nyapa kalèro, ta' nyapa kalè. Nèka nyamana orèng sè amoso, nèka orèng sè ahli naraka, tapè sè èkamoso kor sabbhâr orèng ahli. Bo, mon nget-nenget laèn, pasèra sè abhilâ? Orèng nèka mon bhendher, Bu, Nyi. Sè èbhilâ nèka bân Allah bâdâ empa'. Di antara sè partama, al-mujahidu fi sabilillah. Berjuang è dhâlem aghâmana Allah, mangkat pangajiyân bâdâ nget-nenget. Jhâ' sakejjhâ' sepèda èkemposè. Jhâ' sakejjhâ' neng-neng è jhâlân èberri' pako. Sabbhâr, ghâllu, sabbhâr, sabbhâr. Ta' lajân bân sè andi', bân sè ajhâlân. Sèttong sa'at bi' Allah bhâkal èbhilâ dhibi'. Kor sampèyan jhâ' abhilâ. Wah, Bu, jhâ' sampèyan palè bura kèkèt. Abu kèkèt, jhâ' orèng man-nyaman, anu sepèda èjhungka'aghi. Sabbhâr, sabbhâr. Mon mujahid nèka bân Allah la karè èbhilâ. Sè nomer duwâ', orèng akabin bi' Allah èbhilâ. Sabâb dhâri ma'siyat sampè' dhâddhi halal, sampè' dhâddhi ghânjhârân. Èbhilâ bi' Allah. Mènta napa è dhâlem kaluwarga panèka? Mon è dhâlem akabin panèka la karna Allah, bânnè karna ghântheng, bânnè karna soghi, bânnè karna raddhin, bânnè karna la sabhârâng, pon. Dhâggi' polana sè PN, èno'-korno' tinggal dhâddhi sè binè' pas ngèk-jengngèk nèka ta' ollè. Nèka èbhilâ bân Allah. Dhâddhi, manossa panèka lakar kadhi panèka, humud du'afaul madlumin, sè dhâddhi penghuni, artèna sè dhâddhi paghi' pangowasa è dhâlem sowarghâ, mendinga orèng sè ta' andi' èkaro ko' aruwet. Sabbhâr, sabbhâr. Alako ta' bisa, ta' bisa. Anapa? Potong sokona. Sabbhâr. Sabbhâr. La nèka. Ta' andi' ana', sabbhâr. Jhâ' pangoso'. Buru kamma mola ta' andi' ana' nyarè dhukon. Bo, èman pèssèna bâgi kaulâ bhâi. Ngghi. Padâna ghâllu. Padâna an sampèyan mellèr. An sampèyan mellèr. Ta' to'at sakalè ka Allah. Nyarèyaghi dhukon, empon nyarè barokah bhâi. Mon nyarè barokah è ajunanna Allah, ta' andi' tangghungan. Kèng mon nyarè dhukon, pagghun tangghungnga è ajunanna Allah. Mon nyarè barokah nèka sabâb pon bâdâ sè nangghung, kan. Ètangghung pon bân olama ètangghung. Iyâ, bi' ko' ètarèma bâ'na mènta du'a, dâ' na' samoghâ na' poton bâ'na salamet. Berarti siap pon, andi' rèng seppo. Sapanèka. Nèka sè bân kaulâ èpadâpa' dâ' para ajunan. Nèka bâdâ sèttong hikayah, Bu, nè. Orèng sabbhâr. Orèng sabbhâr panèka è dâlem zamanna masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ orèng Badui ghuru maso' Islam. Orèng Badui panèka orèng celleng sè ahli dhisa. Celleng dâ'-pandâ' Badui panèka. Panèka na lajâng. Dudeppa bâu panèka, orèng Badui panèka. Orèng kerdil nè'-kènè' leng-celleng nèka orèng Badui. Celleng orèngnga. Orèng panèka ghuru maso' Islam. Akhèrra è dâlem kayakinanna panèka, walaupun tidak berbaiat kepada Rasulullah, tidak bersaksi bahwa bâdâ è adâ'na Rasulullah, nangèng berbaiat kepada sè la ampon èbimbing sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala Nabi Muhammad. Arè kadhi ponapa sè Badui panèka? Walaupun sè Badui panèka ta' berbaiat kepada Rasulullah, namun oleh Allah diberi kemampuan atas keimanannya kepada Allah. Iman ongghu. Senneng ongghu. Cinta ongghu ka Rasulullah, walaupun tidak pernah berjumpa dengan beliau. Karena jara'an romana orèng Badui panèka sareng Rasulullah amat jauh. Sèngghâ ta' bisa nyabis. Sèttong sa'at bâdâ rombongan umroh. Noro' rombongan, mon lambâ' nèka umroh ta' majâr, Bu, jhâ' lè kennengnganna. Noro' rombongan umroh, orèng sè aghâma Islam noro'. Neng-neng è kennengngan nèka tempat melaksanakan umroh, orèng kaulâ ta' tao umroh, dhigghâl pon, karo ghuna carèta nèka. Kaulâ ta' tao, sènjâ' ta' tao dâpa'. È dâlem kètab panèka èsebbhuttaghi, sè Badui panèka mator, otaona dâri ajhâr aghâma Islam panèka, "Ya Karim, ya Karim, ya Ka-," è bâkto umroh, "Ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim." Bâdâ neng Asmaul Husna. Atawaf, "Ya Karim, ya Karim." Ta' maca talbiyah, jhâ' lakar budhu. Tapè abâ' Islam. Maca, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mah." Ta' tao, ta' mon kaulâ tao tekka' ta' umroh. Sapanèka, akhèr Badui panèka pas è sèttong sa'at bâdâ sèttong orèng ghântheng, tèngghi rajâ, cahya mongana panèka menyinari sè bâdâ neng è Madinah. Noro' bunte', "Ya Karim." Sè Badui maca, "Ya Karim, ya Karim." Sè budi nèka noro'aghi, "Ya Karim, ya Karim." Ngallè sè Badui, enca'na sè Badui, "Pola-polana engko' budhu orèng rèya ro'-noro'. Jhâ' engko' maca so enga' rombongan ro' engko' ta' tao. Dinah ko' otaona 'Ya Karim.'" Sebab 'Ya Karim' rèya memuji tentang keesaan Allah. Bahwa Allah Maha Mulia, "Muliakanlah aku, ya Allah," ca'na orèng sè Badui. Ngallè kennengngan, polana terro bunte' bân sè ghântheng panèka. "Ya Karim, ya Karim," terro bunte' polè. Sampè' ngallè pèttong kennengngan panèka, alèng-lèng pèttong kennengngan, bâdâ orèng sè ghântheng panèka. Akhèr sè Badui panèka ngoca', dâri cermet, "Apa? Apa sampèyan nèka maca 'Ya Karim' kèya mengolokkan kaulâ ghi? Ngoca' kaulâ polana kaulâ ta' tao," ca'na sè Badui panèka. Ponapa jawabbhâ sè orèng sè ghântheng panèka? "Bânnè, engko' bânnè mengolokkan bâ'en, engko' kèng noro' bunte' bâ'en karna bâ'en rèng ikhlas. Jhâ' sangkèngnga engko' kennal ka tang kakasè, maka bi' ko' bâ'en èkabâlâ orèng sè ghântheng ka tang kakasè, ma'lè bâ'en èpimpin bâ'en. Sèra kakasèna sampèyan orèng Badui, tang kakasè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam," ca'na rèng Badui. Jhâ' rèng la cinta, Bu, nè. Orèng nèka mon cinta tidak pandang bulu. Èngghi. Sapa kakasèna bâ'en? Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tekka' engko' ta' pernah katemmo. Senyum panèka orèng. Ghân dimma cintana bâ'en ka nabbhina bâ'en, ca'èpon sè ghântheng panèka. Walaupun ko' ta' pernah jumpa bân salèrana, tapè tang atè selalu kerrong ka orèng rèya. Jhâ' sangkèng ko' bisa katemmo bân Nabbhi Muhammad, bâ'en èkabâlâ bi' engko', bâ'en ngèna tang pembacaan. Sadhâjâna ko' rèya orèng ta' tao, coma maca "Ya Karim", tapè engko' terro èsapora'a bân Allah. Can orèng. Senyum polè orèng. "Arapa bâ'en ma' aghellâ' orèng ghântheng?" ca'èpon sè Badui. "Ma' tao bâ'en, bâ'en mon kerrong, lakar èsto ongghu ka nabbhina bâ'na engko' Muhammad." Tacengang orèng sè Badui panèka. Dhâddhi ajunan Nabbhi Muhammad, iyâ. Sabâb engko' tao kerrongnga bâ'en ka engko', bi' engko' èterro bunte'. Atèna bâ'en bi' engko' èterro bunte'. Engko' Muhammad, Rasulullah, engko' Muhammad. Nangès orèng panèka. Pas ètanya'aghi polè, "Abdhina kerrong ka ajunan Rasulullah. Dhâddhi ajunan salèrana sè panèka Rasulullah." "Iyâ, engko'. Engko' sè bhâkal aberri'a kasalameddhân fid dini wad dunya wal akhirah ka bâ'en. Mon lakar bâ'en cinta ongghu ka engko'." Dhâddhi orèng cinta panèka, Bu, paèsto è dâlem atè. Jhâ' ghâ'-angghâ' cinta ka Allah. Bhilâ ongghu napa sè dhâddhi amar ma'ruf nahi mungkar. Tegga'aghi ongghu. Tekka'a la abâ' jhâ' èterrona emmas 7 on ompamana. Salakè' ta' mampu. Jhâ' sampè' ngoca' salakè' ta' mampu. Nèka pon bâgiyân dâri Allah. Adâ' orèng lakè' carètana sengka alako. Orèng lakè' panèka sadhâjâna terro ingin memuliakan orèng, napa sè ta' kalako, lako ghedhâng, lako bhâko, lako cabbhi, napa sè ta' kalako bân rèng lakè', terro nyennengngaghi rèng binè'. Hadiyana orèng lakè' Sè biyasa andi' karana dhâri ghi' akabin, kantos ka ta' nèng lakè terro masennengnga sabinè', maka bân Allah Subhanahu wa Ta'ala jhughân èpadhâddhi anggota sowarghâna Allah. Jhâ' sampè' alabânan ka salakè, èngghi. Kaulâ mator ghun karo ghânèka. Ro'-patoro' kaulâ ka muslimat sè bâdâna neng è Meddhângan panèka. Mon terro salamedhâ, sè la ta' andi' kalowarga kadhi Nyè Isa, èngghi ghi' pabânnya' maos. Ponapa sè èkasokanè salakè? Biyasa salakè senneng maos sholawat. Itba, itba bizaud, èngghi. Noro' bunte' lalampana salakè. Èngghi, jhâ' ghut-segghut, ghi, walaupun la abit sè sèdhâ, ta' nèng ghut-segghut entar ka astana mon rèng binè' panèka. Jhâ' ghut-segghut entar ka makam. Rèng binè' panèka cokop sataon sakalèyan. Anapa? Bânnè ta' èsto, ango'an maosa Yasin bâdâ è kobungko. Jhâ' sabiyasa, anapa fitnah? Langkong-langkong janda-janda muda. Èngghi nèka ta' kèngèng ghut-segghut keluar, kecuali dalam hal mujahid fi sabilillah. Kecuali è dâlem ngajhi karna terro ngamrè sabâb barokah dhâri Allah. Akhèr kadhi ponapa? Sè Badui panèka mator ka Rasulullah, "Rasulullah, abdhina cinta ka ajunan, abdhina èsto ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa-napa abdhina ghi' èhisab bâdâna neng Yaumul Qiyamah paghi'?" Napa jâwâb Rasulullah? "Iyâ. Allah bhâkal ngisapa. Mon urusan dhunnya bân Allah ghi' èprogram du kalè. Mon urusan dhusa biyasa bân Allah èprogram sakalèyan," dhâbuna Rasulullah. Faham? Mon dhunnya panèka hisabna bânnè sakalèyan. Dhâri dimma ollèna dhunnya, è padâ emma ollèna dhunnya, nèka du kalè. Bilâ Allah madhâbu dhâri dimma, saupama dhâri katoronan dhâri embu' la èberri' dhunnya. È padâ emma dhunnya, lha nèka. Bi' Allah ètètènè ghân sakonè'. Labâng ollèna dâ' remma, carana dâ' remma, sampè' dhâddhi bengko sè èbâghi ka sè binè' bân dâ' remma carana nèka bân Allah ètètènè ghân sakonè'. Dhina pon marè dhâri segi panèka, dhâri fuadak, atè bân Allah èjhijhi'i. Ta' osa ka' marè èpat ghâllu. Atèna ghulina pardhette'en dâ' remma. Ghilindhârna è padâ remma. Nèka terros bân Allah èjhijhi'i. Èjhijhi'i mènangka ajunan ghellâ' alomampa panèka bân Allah pon èberri' empa' kennengngan. Amin, Allahumma amin. Sè ta' niyat kalèp, ta' ponapa. Pokokna candher mo, nantè' sholawat. Èpabânjir sholawat tanèyan panèka bân kaulâ. 40 ka adâ', 40 ka èrèng, 40 ka budi. Rasulullah pagghun marèksanè pasèra'an ommat Rasulullah sè èsto è dâlem sholawat. Nèka napa polè sè neng ka'iyâ kaulâ la ta' aca'-aca'a. Samoghâ tekka hajhât kabbhi. Bâgiyân pamimpin-pamimpin nèka Nyè Aminatus, Nyè Is kabbhi nèka. Kan-ponakan nèka moghâ bân Allah èparèngana kowat ngadhebbhi sadhâjâna. Sabâb è dhunnya panèka ujiyân èngghi. Pon, mèla dhâri panèka para hadrat, mon masalah dhâri maksiat sè laèn coma èproses sakalèyan bân Allah. Bâ'ân arè Sennèn alèrèk lakèna orèng arapa? Èngghi jhâ' rèng abdhina lebur, ya Allah. Kecuali ta' alajân. Ya, bâgiyân naraka la. Tadâ' ampunan pon, Bu. Napa polè sè andi' panèka nuntut? Walaupun Bu Nyai, ya Allah, ghânèka Bu Nyai. Jhâ' pamaso'aghi sowarghâna ajunan, pamaso' lem naraka, ya Allah. Panèka tokang ngala' lakèna orèng. Oh, alang. Alang. Ghus-bhâghus orèng-orèng sè dâ' remma. Sèttong. Walaupun dhâri adâ' ampon perret dosa-dosa yang telah dikerjakan oleh mereka, nangèng neng akhir omor, orèng panèka abâli ka Allah. Bâ' èsapora engko' bi' Allah. Ètangèsè. Odi'en ètangèsè, ngakan ètangèsè, asujud ètangèsè, nangèsè pasèra? Nangèsè abâ' dhibi', ya Allah. Ko' bâ' èsapora bi' Allah, tèya. Jhâ' tang dhusa bânnya', terros tobat. Paènga', ghulina dâun kèng polana èpaghuli Allah. Dâun aghuli alafat Allah, Allah. Orèng lèbât, duh, arowa. Napa polè orèng bhendher? Orèng ghilâ lèbât, aro ta' rèng cipta'anna Allah, rowa. Aghâmbhâr Allah. Tako' sè la nyala. Napa polè bâ lèrèk lakèna orèng ta' kèra? Ta' kèra. Napa? Karna Allah ampon sè bâdâ è dâlem atè. Bâdâ jhuko', bâdâ bâlânjhâ, bâli polè ka Allah. Oh, tang lakè kèng ta' andi' pèssè, ra ko' ma' iyâ ta' berri' pèssè. Allah. Sè aghâbây tang lakè rowa Allah, kèng bi' Allah sè teppa'na èuji. Allah, sabbhâr, èngghi. Ana' nget-nenget, manto nget-nenget, sabbhâr. Du'aaghi bhâi, ta' osa ghighiri. Du'ana ghighiri tamba dhâddhi. Èngghi. Manto mon ghighiri jhân jhâlân bhâi, Cong, bhujhung canta' jhâlân. Tamba maèn, la pas abâs. Jhâ' lo kalowar malolo apa bâ'na toghi tengnga malem, Cong, sampè' kol 3 malem. Èghighiri malem mangkèn lagghu' bânnè kol 3 sobbhu dâtengnga. Anapa? Nget-nenget. Anapa? Kalèron rèng towa ta' dhuli nyemma' ka Allah. Fafirru ilallah wa ufawwidhu amri ilallah. Pabâli sadhâjâ urusan ka Allah. Allah ta' nilai polana budhu, Allah ta' nilai polana ulama, Allah ta' nilai polana orèng pangkat, tapè Allah nilai atèna sè ondhung ka Allah, maka bân Allah na' potona tangka aghâbây cobik, kor buru ka Allah, arè sè aghâbây tana, sè maghuli tanang, sè abentuk rèya bisa walaupun engko', tapè engko' èpabisa, salaèn Allah è alam dhunnya adâ' sè bisa nangèng sè bisa. Sèra sè matoju' sampèyan, torè, la tanya. Bengkong, Nyi. Oh, bânnè bengkong kènè' capo' budun, bilâ ta' bisa toju', ghi. Berarti sè matoju', ghellâ'ân manossa sè bâdâ è alam. Sè bâdâ è alam pangajiân panèka, è ajunanna Allah ghu' ngolok ka sowarghâ. Tapè ghellâ'ân manossa è lowar pangajiân ngolok ka naraka. Mangkana di luar pangajiân jhâ' nya'-bânnya' ghellâ', neng. Ngaghâ'â bâdâ rèng arasan, pon lebur cora'. Ot, ot, wa' bâdâ rèng lebur li, pennè dâpa' dâ' enna' ro, èlè' ghellâ', nera. Bâdâ rèng lèbât polana sè nyangkellet ka sè lakè', wu, ma' tadâ' polè alam nera. Jhâ' san-rasanè. Tinggal orèng-orèng abâ', bânnya'. Ambuwi, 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 ambuwi. Ambuwi, sènga'. Kaulâ karo matoro', ambu. Bâdâ rèng kellar mellè ghellâng ngoca', "Dhu apa sè bânnè emmas jiyâ? Ajârâ timbâghâ sempowan jiyâ, jiyâ. Konèngnga ta' padâ." Nera. Oke. Ula kacamataan ya magaya nera. Ini ra. Ih, naraka. Enga' kul karo ghun matora. Alabân ka sè lakè' nera. Carpak nera. Mangkana ghus-bhâghus manossa, èngghi panèka bilâ orèng panèka èsetter atè sè bhâghus. Bâ'-jubâ'ân manossa bilâ atèna ta' sala. Adhu, pakèccèngè adu'a bânnè bilâ atè pon ta' abâli ka Allah. Ta' bisa bhunten. Jhâ' sakejjhâ'. Dâmma, Ka', dâmma, Lè'. Ya entar tèmorra na' rè. Bânnè entar tèmorra ghi' ka lao' nyèpper ka Durbuk. Apa? Nyongngo' rèng atokar. Nera? Neraka. Apamit dhi bârâ'na, tapè ngantos ka dhi laona. Parjhâlânan sè ka lao' nera. Mon ta' atoro' ka sè lakè' dhusa, Lè'. Iyâ, Lè', contona. Bâca kètab, Bu. Mon karo, Lè', jhâ' jhâlânan, Lè'. Ko' tap ta' kalowar. Anapa? Sabâb ta' tao. Karna rèng lakè' panèka ta' mimpin atè, maka odi'na rèng lakè' saterrossa sampè' matè, du. Kawâjibhânna rèng lakè' bânnè karo nyèccettèn dhâ'ârân malolo, bânnè karo aberri' pèssè malolo, bânnè karo ngangghuy malolo, bânnè karo aghâbâyyaghi bengko malolo. Atèna soro èssè'è tauhid, soro èssè'è kaèsa'anna Allah. Mènta bulâng sampèyan, Ka', torè, Ka', kaulâ ngajhiyâ, Ka', ka ajunan. Mon sè lakè' ta' tao, Lè', ta' langkong, ko' ta' tao apa, Lè'. Ko' lambâ' bi' emma' ghun karo soro ngarè'. Dinah bi' ko' bâ'na èpassra'aghina, yâ, ka ajhi bi' engko' ka Ji'is. Malè èburuk bâ'na. Berarti sè lakè' ta' andi' tanggung ontong Yu Zahra nèka bâdâna neng pangajiân ontong sara. Sè lakè' sè ontong. Karna sè lakè' ontong sè nèrè ka sowarghâ, noro'aghi Yu Zahra sona' potona sè morok kala ta' bisa, Pak, Bu, alako. Malolo. Apa polè pas rèng lakè' ta' ngèdinè ka pangajiân? Rogi. Sala ta' ngèdinè ta' bulâng sè binè'. Rogi, Bu, nyi. Kaulâ ghun karo mator, ah. Anapa ma' bânnya' orèng lakè' bâdâ è dâlem naraka ghânèka? Sè binè' karo ècèccèdhâ pèssè, èghi. Dohèr bâten ghun karo èpabhunga, emmas èpangaronong, tapè soro maca faslon utawi iki iku fasol bâtala bhâjâng ta' bâlâi. Adhu, malang. Bhânta la pasa kor la apasa, colo' ngacapak. Pasa tabu' bân colo' messè pelka', engko' apasa, iyâ pasa. Tapè ajhijhi'ân, bi' sè lakè' dina, sè lakè' nerra. Sè binè', ya padâ. Apa sè rowa lakè rèng bungghân? Mangkana kabâlâ, Ka', mon sampèyan lakar ta' bisa morok, pasra'aghi kaulâ, Ka', noro' panoro' kaulâ èdinè noro'a muslimat, Ka'. Sanèka, pategghes dhi rèng binè'. Kan bâdâ rèng binè' èrang-larang, ghi. Bânnya'. Bâdâ sè ngadhu saka'dinto, "Nyi, abdhina ta' bisa sakalè ngèrèng arapa. Jhâ' rèng kacong, ca' Nyi, sobung noghi bapa' endâ' emma." Bâdâ, bâh. Ta' alako lakèna. "Bhunten, bâjâna alako ghi' alako, Nyi, tapè ka'dinto anu, Nyi, anu." Kabâlâ, yâ, salam dhi sèngko' kawâjibhânna rèng lakè', bânnè ghun karo nyarè nafako, tapè sè binè' kodhu èssè'è aghâma. Shallu ala Nabi Muhammad. Adâ' dâ' rèng matè, adâ'. Abadi, abadal abadiyah. Orèng bâdâ dâlem naraka nèka towat adâlâ enga' kocèng, pagghun ta' èsapora bân Allah. Kecuali Nabi Muhammad sè ngentessa. Èngghi, mènangka marèna salawat èngghi, Nyi. Kèrèmmaghi dâ' bângaseppona Yu Zahra sakeluarga bân rèng seppon kaulâ ajunan sadhâjâ. Èngghi ma'lè sareng Rasulullah paghi' èpabhâreng maso' dâlem sowarghâna Allah kalabân rombonganna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma. Kèrana cokop saka'dinto, ngèrèng samakèna du'a pas salawat èngghi. Sè kasokan palèman ta' ponapa, sè ta' kasokan ghi' ta' ponapa. Jhân kaulâ coma ngajhâk kaangghuy asolawat, sambi ghu-ghânggu ngèrèng adu'a dhimèn ghi. Alhamdulillahirabbil alamin, ya Allah. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا مغفورا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مشكورا، وتفرقنا من بعده تفرقا مغفورا. اللهم أصلح من صلاحه صلاح المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وانصر من هزم المسلمين. لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. Ya Allah, sapora'aghi dhusa abdhi dhâlem, ya Allah. Ajunan sè ngaonèngè dhusa mata abdhi dhâlem, ya Allah. Ajunan dzat sè ngaonèngè dhusa soko abdhi dhâlem, ya Allah. Ajunan dzat sè ngaonèngè dhusa ma'rifat abdhi dhâlem bân èlong abdhi dhâlem bân lèsan abdhi dhâlem, ya Allah. Manabi ajunan ta' kasokan nyapora, mènangka lèsan abdhi dhâlem sadhâjâna bhâkal nyembhurra apoy dhâri dhâlem tabu', ya Allah. Nyo'ona è dhâlem pangajiân ka'dinto maghfirana ajunan, rahmatèpon ajunan, ridhoèpon ajunan. Sadhâjâna parèngaghi dâ' tuan rumah sareng jamaah sadhâjâna, ya Allah, sè sa'at samangkèn amonajâ, ya Allah. È dhâlem hari raya Idul Fitri, abdhi dhâlem padâpa'aghi polè dâ' Idul Fitri sè bhâkal dâteng, ya Allah. Kaangghuy areng-sareng sareng jamaah aghâbây pangajiân, ya Allah. Nyo'ona è dhâlem ghiliyân aèng socca sè sareng ajunan èparèngè sa'at samangkèn, ya Allah. Dhâddhiyâghi aèng socca sè bisa nebbhus dhusa-dhusana jamaah sadhâjâna, ya Allah. Kalabân barokana ajunan, maghfirana ajunan, ya Allah, rahmatèpon ajunan, pasalamettaghi sadhâjâ sè èsalamettè sareng Yu Zahra bân Pa' Mogan sakaluarga, ya Allah. Sadhâjâna na' poto abdhi dhâlem nyo'on parèng tekka hajat kalabân ridhoèpon ajunan, ya Allah. Na' poto sadhâjâna sè apolong sa'at samangkèn nyo'on parèngè kaberkatan ka odi'na. Palanjhângaghi omor kaangghuy atobhât dâ' ajunan, ya Allah. ربنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اشفع لنا، لنا، لنا يا حبيبنا.